Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Удмуртиын туэ Быдӟым Атыкай ожысь 40-лэсь трос ветеранъёс улон интызэс тупатъянлы уксёен юрттэт басьтозы. Элькун кивалтэтлэн азьвалтэтэз одӥг пол сётӥськись коньдонэз висъян радлыке ужкагазэз юнматӥз. Быдӟым тылож пыр потэмъёслэн лыдзы арысь аре ӧжытгес кыле. Соослы пӧртэм мерлыко юрттэт сётӥське. Мерлыко политикая, семьяосын ужанъя но демография министерство ивортэмъя, улоннизэс тупатъяны кулэяськисьёсын списокын 45 мурт. Ваньмызлы ик соослы коньдонэн юрттэт висъямын луоз. Кылем-мылемъёсты люкан, интыян но азьланяз переработкае келян — туннэ элькунын валтӥсьёсыз пӧлысь ужпум. 2019-тӥ арын нырысетӥ толшорысен Удмуртиын одӥгзэ но огшоры свалкаез кутыны уз лэзе ни. Элькунамы туннэ Якшур-Бӧдьяын, Уваын но Можгаын полигонъёс ужало. Лэсьтӥське Камбарка ёросын. Туала куронъёсъя котькуд полигонлэн сортировкаен станциез луыны кулэ. Со уж одно ик быдэстэмын луоз шаерамы но. Котькуд туала полигон утён экранэн лэсьтӥське. Музъемез зӧк плёнка вӧлдо, со горд сюен луоен сое юнмато. Озьы музъем пушкысь вуос кырсьёмемлэсь утемын луо. Ижкар тымет вылысь ас кожа Зоясь шормуӵез кӧня ке люкетлы висъяны йылпумъянэ вуэмын. Тодады вайто, вазенгес тымет вылын уясь музъем люкет шараямын но шоркарын со пумысен шуэрес учыръёсъя комиссия люкамын вал. Малы, тодӥз Роман Вагинов. Таӵе уясь шормуӵен Ижысь спасательёс нырысьсэ пумисько. Тыметлэн вылӥ интыысьтыз люкиськемын та музъем, шуо адӟисьёс. Та дыре ӧнерчиос татысь писпуосты погырто уясь куноез кыклы люкон понна. Ужрад соку ик трос гинэ калыкез бордаз люказ. Нырысьсэ первойзэ адӟисько, ага. Адӟемы ӧй на вал сыӵе. Да и кытчы ке сое нуоно. И тем более, вон чакласько со палаз. И кызьы ке сое дугдытоно мар-а. Малы меда дугдытоно? Мед уялоз. Кытчы уялоз со? Уялоз со, уиське прямо плотина доры нуоз со. Вот вчера интересно. Против пляжа вот он стоял прямо, этот, вот, ну, островок, лабаз, да. С 50-го года живу, вот тут я никогда такого не видел. Вазенгес шормуӵез кык бадӟым катеръёс та интые вуттӥзы. Вылысен умой адӟиське солэн быдӟалаез, ӝыны гектар пала. Кылдэмын со музъемлэсь, турын-куарлэсь но пинал писпуослэсь. У нас стоит катер «Москва», его подталкивает, чтобы ветром не снесло на дамбу на нашу. Вторые действия, это, соответственно, будем спиливать деревья, чтобы не было парусности данного этого острова. Вот сейчас попробовали водой, чтобы прорезать его водой, вот эту жижу. Но пока вот у нас не получается. Если мы разобьём, то, соответственно, катерам будет легче по определённым, по одному вытаскивать их и тащить туда, транспортировать. Потому что вчера двумя катерами мы его кое-как прибили сюда, к берегу. Но таӵе уясь шормуӵ Иж тыметлы зэмзэ но бадӟым изъян вайыны быгатоз. Кылсярысь, асэныз плотинаез ворсаз ке. Ужпум шоркарлэн шуэрес учыръёслэсь комиссияз но эскеремын вал. Озьы ас кожаз уясь музъемез утялтыны пуктэмын. Таӵе учыр Ижкар тымет вылын нырысетӥез ӧвӧл. Кызьы тодмо, 19-тӥ даурлэн пумаз ужбергатӥсь Иван Бодалёв таӵе уясь шормуӵъёсты ужаз туж паськыт кутэ вылэм. Озьы музъемез ярдуре кыскыса, со сое нимысьтыз сваяосын юнматъяллям. Озьы Ижкарын быдэс Бодалёвский мыс кылдытэмын вал. Комиссиын озьы ик пуктэмын Ижкар тыметлэсь ярдуръёссэ эскероно шуыса. Таӵе учыръёс выльысь луыны быгатозы. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёрос тулыс бусы ужъёслы дасяськонъя конкурсын нырысетӥ инты басьтӥз. Кыкетӥ интыын Вавож ёрос, куинетӥ интыез люкизы Можгаос но Пичи Пургаос. Элькунын таӵе вожвылъяськон радъяське кизён-мерттӥськон ужъёсты вакчи дыр куспын ортчытон понна. Гурт возёсъёс пӧлын тужгес но трос баллъёс сётӥзы Вавож ёросысь возёсъёслы. Соос 100 балл люказы. Гурт возёсъя министерствоын пусъё: конкурслы йылпумъянъёсъя вань сыӵе хозяйствоос, кудъёсыз вормисьёс пӧлын ӧвӧл, но данъямъёс пӧлы шедизы. Со Эгра но Ува ёросъёсысь предприятиос. Владимир Путин Алнаш ёросысь зоотехникез Елена Евсееваез данъяз. Россия президент данъетъёс сярысь пуктэт юнматӥз. Пусъемъёс пӧлын улосчимы но. Палэп возёсысь валтӥсь зоотехник Елена Евсеева гурт удысэз азинтон ужын вормонъёсыз понна «За заслуги перед Отечеством» орденлэн кыкетӥ степенё медаленыз данъямын. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Алнаш ёросысь ӧнерчилы ӟечкылан телеграмма ыстӥз. Трос аръёс ӵоже тыршемезлы тау каронзэ вераз но ужаз азинсконъёс но выль вормонъёс сӥзиз. Кун наградаен пусъемез сярысь юалляськон вылысь ми валтӥсь зоотехникен герӟаськылӥм. Елена Евсеева котьку сямен уж дораз вал но ӟеч иворлы туж паймиз. Конечно, кылӥсько. Али монэ звонить карыса бухгалтерие ӧтизы, по электронке тӥледлы вуэмын письмо, официальный лыктэ срочно шуыса. А так мон ай колхозын, а милям конторамы-то валлаша, за 15 километров, ми отчы дасяськисько вал али мыныны, мар-о, бон ай письмо вуэм шуыса. Соос но вералэ. Сомында мон не заслужила дыр. Соос туж, туж дано адямиослы гинэ сёто, кожасько, сыӵе наградаез. Пусъём, Алнаш ёросысь Палэп возёс йӧл кысконъя азьмынӥсь луэ. Ёросын шорлыдын скаллы быдэ 6000 килограммен йӧл кыско ке, Палэпын лыдпус куинетӥ арзэ ини 8000 котырын возиське. Мимала нош возёс племрепродуктор инлык басьтӥз. Куарусёнысен ӟеч выжыё куӵо скалъёсты вордо-будэто. Туннэ нылпиосты утёнъя калык куспо нунал. Ижкарын озьы ик ёросъёсын но каръёсын пиналъёс понна пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Ижкарысь шор площадьын пиналъёс понна тунсыко ужрад ортчытоз Удмурт кун филармония. Туннэ луоз бадӟым праздник, пожарной машинаос луоз, скорая помощь, банковский служащий, зонирование зоны луоз. И со нимаськоз милям концертмы «Хочу всё знать». Пиналъёс тыршозы тодыны, мар каре пожарник, мар каре врач скорой помощьын, кызьы соос ужало, вот, со вань принципъёсыз. Нылпиосты утёнъя калык куспо нуналлы сӥзем ужрадъёс ортчемен туннэ Ижкарысь Пушкинской урамез огдырлы ворсалозы. Автомобильёс, автобусъёс но троллейбусъёс уз ветлэ час ӵоже 10 час 45 минутысен 11 час 45 минутозь. Со вакытэ кар транспорт Удмуртской ураметӥ ветлоз. Вань ке сюлмаськытӥсь юанэд, жингырты. Россиын 2010-тӥ арысен ини нылпиослы оскон телефонзы, телефон доверия служба кылдытэмын. Со котькуд улосын ужа. Телефонлэн номерез таӵе: 8 800 2122. Нылпиос уен-нуналэн отчы жингыртыны, пӧртэм юанъёслы валэктонъёс шедьтыны, юрттэт басьтыны быгато. Араз 10 000 котыр жингыръясьёс луо. Сюлмаськонъёсынызы вазиськыло анай-атайёс но, нылпиос но. Пиналъёс ӵемгес жингыръяло ог-огдэ валамтэос пумысен. Со сяна, юанъёс герӟаськемын арлэн вакытэныз. Кылсярысь, та дыре огъякун экзаменъёс пумысен вазиськылонъёс луо. Гужем шутэтсконэн, яратонэн но мукет со выллем юанъёсын жингыръясьёс тросгес луо. Алнаш ёросын йӧскалык культураосъя Трокай Борисов нимо центр усьтозы. Алнашъёслэн ӵектоссы гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство пыр 2 миллион манет тыр грант утӥз. Уксё висъяськоз гуртъёсты азинтонъя федерал программа улсын. Огъетлы инты быръизы Кучыран гуртын. Федерал сюреслы но матын, интыез но умой. Центрын возьматэмын луоз ёросын улӥсь ньыль калыкъёслэн лулчеберетсы: удмуртъёслэн, ӟучъёслэн, бигеръёслэн но поръёслэн. Котькуд выжыысь калыклы сӥземын луоз нимысьтыз экспозиция. Туэ лэсьтӥськон-выльдӥськон ужъёс ортчытыны чакламын, но проект улсын чаклам куд-ог объектъёс туэ ик вуттэмын луозы ини. Фольклорный фестивальёс ортчытъяломы. Собере сиён, национальный сиёнъёс лэсьтылозы, кухня шуиськом, ял карон инты но луоз, нылпиослы но шудон интыос лэсьтыломы. Не только гужем гинэ, но и толалтэ но татын шулдыръяськыны инты мед луоз. Вань калыклы, не только лыктэм куноослы гинэ, но и Алнаш ёросысь калыклы но мед яралоз. Ми кутскон сётӥськом Быдӟым оже пыриськем удмурт кылбурчиосын но гожъясьёсын тодматӥсь сюжетъёслы. Нырысетӥез, кин сярысь вераськон мыноз, Филипп Кедров. Мар тодӥськом асьмеос 35 аресаз улонысь кошкем но соин ӵош туж бадӟым устолыко гожъяськись сярысь? Мар выльзэ вераны быгато уж кагазъёс, гожтэтъёс, тодэ ваёнъёс, тодӥз Елена Слесарева. Война кутскытозь сизьым нунал на, но Удмуртиын люкамын ни стрелковой дивизия. 15-тӥ инвожое со сюрес вылэ потэ. 10 сюрс адями пӧлын Филипп Кедров. Удмурт писатель-поэтъёс пӧлысь со нырысетӥез, кин сюре фронтэ. Опытсы ӧй вал, валамон, Уг быгато вал на соос зэмос ожмаськыны, а немец армия, кызьы тодӥськом, кык ар ӵоже быдэс Европаез киултӥз, туала автоматъёсын, туала танкъёсын, асьмелэн винтовкаос, «Максим» пулемётъёс, пушкаос вал, танкъёс лябесь вал. Октябрь кутскыку та дивизия официально лыдъямын быремын шуыса. Но Филипп Кедров быремъёс пӧлын ӧй вал, со сюре партизан отрядэ, татысь ик гожтэ кузпалэзлы. Передаю вам свой горячий партизанский привет с наилучшими пожеланиями в вашей жизни и работе. Туннэ Йӧскалык музейын Филипп Кедровлэн «Катя» повестезлэн рукописеныз ӵош 20 пала гожтэтъёсыз утисько. Котькудаз туж шуныт кылъёс кузпалэзлы, пиезлы, бадӟым йыркур тушмонлы. Сжигают все деревни, трудности есть уже с дорогой. Очень неважно. Ну ничего. Война разная, бить надо врага, бить и двигаться вперёд. Ведь смотри, что они делают, оставляют голые степи, детей без отцов, без матерей, без уголка. Фашистъёслэн сьӧсьяськемзы, партизанъёслэн ожмаськемзы сярысь Филипп Кедров оло нош гожтӥз «Нюлэсъёс куашето» повестяз. Тодмо литераторлэн Александр Шкляевлэн верамезъя, со война вакытэ ик келямын вал «Удмуртская правда» газетэ, но рукопись ышемын. Но мукет туж кужмо чуръёс чузъясько Филипп Кедровлэн «Оскы, Родина» кылбураз. Юзыр-кезьыр луоно кылбур чуръёслэсь кылдэмзэс тодыса. Вот со гожтэмын кӧня ке нунал кулон азяз гинэ, со нимаське «Оскы, Родина», куке со 13-тӥ феврале бырыны шеде 44-тӥ арын, а тани солэн та кылбурез пусъемын 8-тӥ феврале 1944-тӥ арын шуыса. Оло, ньыль уй, ӧм кӧлы ни, вунэтӥ. Зурка музъем, пазяське сюй, вамыштӥськом тыл пыртӥ. Филипп Кедров та чуръёсты гожтыкуз партизан отрядын уг, стрелковой дивизиын роталэн командирез луыса ожмаське ни вал. Быриз со Витебск город дорын. Таиз ответ на запрос о гибели. Сообщаю, на ваше письмо сообщаю известные обстоятельства гибели лейтенанта Кедрова. 13 февраля 1944 года в упорном бою в районе кладбища, населённый пункт Бондино-Мосино, товарищ Кедров во главе своей роты, выполняя поставленную задачу, атаковал сильно укреплённые вражеские рубежи. Воодушевляя бойцов личным примером бесстрашия, товарищ Кедров достиг проволочного заграждения противника и в этот момент был сражён вражеской пулей. Филипп Кедровлэсь улонзэ уретӥзы 35 аресаз. Нош сое дораз возьмаз кузпалыз но пиез. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым оже пыриськем гожъясьёсын, удмурт гожъясьёсын тодматонмес азьланьтом ми. Туннэ ваем иворъёсын тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.